Je wewe handza Mtrume rehema na amani nazimwendelee? Je wewe umwandza ho muonenia? Je wewe umwandza ha zitrendwa? Nge huparo renga mba wakati rangu usiku wa umbishi hata djihundre leo, hukantsi humswalia nkado djana. Je kutsuhandza udje ukaye mengoni mwa wandru ikao Mtrume ngudjo washifai pvo bangweni kiyama? Pvo gosi ikao dhouri ya Mnyezi Mngu nonondo kabisa. Ze mbio yakohenda ili yahundre ze radhi zahe Jalla Jalal. Ze mbio yakohenda ili ye mdrumshe wahahe yatsidjoenda hamshitaki hosoni mwaye Jalla Jalal. Ye hangalie ye mdrumshe wahahe hama nde namna wo Usilamu wariamrisha. Ye ukaya djumwa uamrisha ye mdrumshe wahahe ze ndjema na humharaziza ze mbi. Ye mwanamme ola ze mbio yakohenda ili yanike mdrumshe wahahe ze haki zahahe. Ze mbio yakohenda ili yatsodja hakaya mengoni mwa wandru waume ikao wandru washe wahao ngwadjo uwalembeze mahomio pvo bangweni kiyama. Izo nde zaibu na suya walo djumwa uwatsimbazo. Isho nde she idjangadjanga walo djumwa uwatsimbazo. Izo nde ze taabu na mashaka walo djumwa uwafanyiazo. Iyo nde namna watso udjua adabu na mastehi ya mdrumshe zo ufanana hindrini. Yapvo ndapvo walo djumwa uwarengea wandru, wowo watsongo uswibiri, watsongo urenga ze ndrongoo zahao wezinika ye Jalla Jalal. Haka urenga ze hadhari zahahe ndrondrondro kabisa. Ze mbio yakohenda ili yadje yakaye mengoni mwa wandru ikao Mnyezi Mngu hawaswifu harumwa Kur'ani hahe hamba ukana: قد أفلح المؤمنون. Hakika wanalisaada wandru ikao waamini. Je wanu ndawa, na mnazime mashishio matukufu yahanyu mwone ukana, yeka nganyi mengoni mwa wandru ikao Mnyezi Mngu nguwaswifu harumwa ze aya nyitukufu zinu. Yeka kamtsi mengoni mwao, Mnyezi Mngu namdjaalieni mkaye mengoni mwao ba kamna ula hasara. Mnyezi Mngu yampvweni ne shari sha ukana mtsikaye mengoni mwa wandru ikao Mnyezi Mngu nguwaswifu pvanu. الذين هم في صلاتهم خاشعون. Wandru ikao ye miyo yahao yo ukaya hozeloni wakati ikao ngwaswalio, wo ukaya harumwa khushuu ndrondrondro kabisa. الذين هم عن اللغو معرضون. No wandru ikao wo udjira hule ne ze ndrongoo za batwili zitsona mradi tsi duniani wala akhira. والذين هم للزكاة فاعلون. No wandru ikao wo utowa ze zaka zahao wazinika wo wandru wa ladhimu. والذين هم لفروجهم حافظون. No wandru ikao wo uhifadhwi ze wazi zahao na zina. Mnyezi Mngu namdjaalieni mkaye mengoni mwa wandru ikao wo kwawadji zina ufanana hindrini. Mnyezi Mngu yamdjaalieni mkaye mengoni mwa wandru ikao uhifadhwi ze wazi zahao na zina. Zinu nde ze mbio ye mwanamme wo yakahenda mbio ili yadje yakaye mengoni mwa wandru ikao wakauswifilwa pvanu. Ye mwanamme wo hakaya harumwa maleni mendji ndrondrondro kabisa. Ye maleni yasa yamshabashi namna ya ajabu. Ye madji yasa yamhundru ye nkomio. Ye mwanamme wo hadépenser ha ndrondrondro kabisa. Wo wandru haina mndru ngutsongo udja hadotsahe mapesa yahahe. Kwatsu mbamba nafasi itsoka uyontsi. Hafikiri ukana ye ndzia ilo pvanu, yo ndo henda natsahe mndru yanipatse pumba la mapesa, nidje ninike wenye wa mapesa wanu, ba pvo ndo wakati ndjo ushinda niremba fiya, na mi nende ne ze mbio nifanye nilipve maleni ya wandru. Ndo ndizo ye mwanamme ola hende hosoni mwa tajiri, hende hamtafadhwali yampatse mapesa ba ngudjo mredjeza yo baada ya mwaha. Ye tajiri ola hamfanyia irumbi hamsikinia hampatsa ye mapesa yala. Wo mwaha usa wende ukurubio wakati ikao iladhimu yadje ne deni ila, kadjashinda yaparise mapesa yala, yende yatekeleze ye deni ila. Ye tajiri ola pvo yadjatsaha ze haki zahahe, ye mwanamme ola hamtsaha sa mwambia ukana hata hapvaha inu, raha ndjashinda nahundre maleni yahaho. Mnyezi Mngu nde shahidi wahangu yekana tsiparise mapesa yahaho tsika ufanya bêtise. Mnyezi Mngu nde udjo ntola ushahidi pvo bangweni kiyama bo mwanama, kana ndjaka djumwa ufanya haina zofanya, ili nishinde nilipve maleni yahaho sha ngodjo ukana izo mwanadamu yandzao, izo tsi ndizo Mnyezi Mngu yandzao. Ye mwanamme ola hamba ukana nehi nehi. Hahisi ukana, woyi mndru masikini, katsina mba hindru yamilikishao ikao ngamdjo kaushinda nirenge, ike nde badala he mapesa yahangu. Hafikiri ukana ye ndzia ilo pvanu, ndo henda namshitaki ba ngudjo djikomeya ya maruhe. Ndo ndizo ye mwanamme ola ola hende hashtaki mwanamme ola hosoni mwe mahakama. Ye kadhi hapare mwanamme ola hadja, hahukumu ukana ye mwanamme oyi ngufungwa hata haina mwaha yadjo ulipve ye malene ya wandru. Ye mwanamme ola hamwambia ukana boka, ngeka radhi kwezi ho utukufu wahaho, unipve mba wakati nende nalahe mdrumshe no wana, watsodja wadjo djitra harumwa problème shiwi na djana, kwezi ho utukufu wahaho. Ye kadhi ola hamwambia ukana, ye garantie yonesa ukana zinu wamba zinu kweli, wehenda ngodjo redjei kuna utrawa hindri. Hamwambia ukana, ye garantie yahangu, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ye mwenye hwamba ukana: إن خيار عباد الله الموفون المطيبون. Mengoni mwa wakhairi harumwa warumwa wa Mnyezi Mngu ndo wako utekeleza ye miadi, walo wema, wendza roho ndjema. Ye kadhi ola havidre wo mwona mna ya ajabu. Nguamini ukana ko garantie nkuu hama nda inu. Hamwambia ukana kapvatsi mba taabu itsoka uyontsi, ngenda nge udje. Ndo ndizo ye mwanamme ola haredjei ho dahoni, hende hatriye hadisi, hende hambie ye mdrumshe hahe. Ye mdrumshe hamwambia ukana, oliho ye garantie haho Mtrume, rehema na amani nazimwendelee, ngena riketsi rimswaliye bala anla Mnyezi Mngu yarifanyie irumbi haho hosoni mwa ze baraka za ho swaliya Mtrume, Mnyezi Mngu yaritowe harumwa ze taabu rilo nizo zinu. إن الله وملائكته يصلون على النبي. Hakika Mnyezi Mngu ndaye ne malaika yahahe ngwaswaliyao Mtrume, rehema na amani nazimwendelee. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Henyi wandru ikao ndo mwaamini, namumswaliye, mumtukuze, mumnike sheo shahahe. Ndo ndizo wakati pvala ngwaudjuma uswaliya Mtrume, اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Wakaya djuma uswaliya Mtrume helila hata wende warengwa neze ruku wasiwa watsina ukana wahisi. Mdrume ola hadjiono tabirini, pvo Mtrume rehema na amani nazimwendelee hadja yamria salamu yamwambia ukana, yendo ha tajiri fulani, wende wamrie salamu umwambie ukana tsimwambia wema. Umwambie ukana tsirumwa ni Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ndjeni hwambie ukana unilipve ye deni nilo nayo. Yeka huzisa ukana wo ushahidi wa ukana zinu wambao zinu ndrongoo za kweli, yanu tsi madjagala hindri. Ngodjo mwambia ukana, wewe haina usiku we humswaliya nkado djana pvo masihu. Wo usiku wa djana huwewa kudjatimizi ze makado djana, sha nguhubushiriwe kheri, nguhwambie ukana zimwaswili kapvatsi hata mba taabu itsoka uyontsi. Ye mwanamme ola halamuha pvala ne furaha ne raha ila, hana mbio hende hula haye tajiri ola, hende hamwambia ukana, Mtrume rehema na amani nguhureyo salamu hahambia wema, hanambia ndjeni hwambie ukana, unilipviye ye deni nilo nayo. Pvahe ola tajiri ola hamuusa ukana, wo ushahidi wa zinu wambao hindri kana zinu tsi ndrabo. Hamwambia ukana, wewe haina usiku we uswaliya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam nkado djana, ba ho usiku wa djana huwewa kudjatimizi ze nkado djana. Naye nguhubushiriwe kheri, nguhwambie ukana zimwaswili, kapvatsi hata mba taabu itsoka uyontsi. Ye tajiri ola matsozi bo matsozi hadjihundru pvo yatsongo ulila. Hamuzisa ye malene yakanayo, pvahe hamwambia, hamnika ye mapesa he malene yala, harudi tsena hamwendjezeza djumwa pvala, hamwambia ukana, yanu ngamzifanyo hasibabu nde ze ndjema zahangu nawe, ne mahaba ya Mtrume, rehema na amani nazimwendelee. Ye mwanamme ola hakaya karibu ne hewa ha furaha. Wo muo nguvua wo mdro iyo furaha na raha. Katsuamini yeza djihiri, bali uamini Mnyezi Mngu udjisa. Ndo ndizo habale mapesa yala, hende ho mahakama, hawaswili kadhi ili yende yalipve deni ila. Ye kadhi homwona, haniso fumbaria. Ye kadhi homwona, wo uso ye namna yakaya, yo tsi nde namna wandru wakaya ho mwandoni hula. Ye mwanamme ola hado tunda haparise ye kadhi ya hantsi mna ifusi wa mapesa pvola tabu dju. Hamwambia ukana bo mwana ha, ye deni yaho, yo mimi ndo wilipvo bo mwana hangu. Mimi nde narenge gara he mapesa yaho ngamdjo yalipva hasibabu nde Jalla Jalal, ne mahaba ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Ukana hasibabu ndawe bo mwana hangu ne ze baraka zaho, tsiono Mtrume swallallahu alayhi wa sallam tabirini djana hanambia ukana: إن أديت عن هذا الرجل أدينا عنك يوم القيامة. Yeka hulipvia ye mwanamme uwo ye deni, ngaridjo uhulipvia ye deni yahaho maudu ntsihu ya kiyama. Yapvo karadhi ho mwoneni ye bo mwana hangu, nirenge gara nihulipviye ye deni inu. Tsi hale ola mwanamme mwenye mapesa ola hangu hula ngudjo, na ufumbaria na furaha na raha, ngiyo hama ola tsi ndo ola mwanamme ola yakana wo usiku ula yakamba ukana nehi nehi, yatsuka handza ya rehemu ye mwanamme ola pvo yahadja pvala mbapvo kana boka. Tsisa tsisamihi ye mwanamme wo ntsina kaurenga ye mapesa yao. Ye mapesa yao, yao yahahe hasibabu nde Jalla Jalal. Ntsu yatsaha, tsimsamihi, ntsina hata mba taabu itsoka uyontsi, Mnyezi Mngu nde shahidi ya zinu namba ukana yeka nilo na hata mba rankwini ndami ne mwanamme yao, ngamtowo ye mapesa yao hasibabu nde Jalla Jalal. Wandru walo pvala wontsi pia haina mndru ngudungo na mastaanjabu kana epvanu eza djiri hindri. Je, woyi tsi ndo ola mwanamme yaka pvanu yamba ukana nehi nehi yatsuka urehemu ye mwanamme woyi, yarenge wakati wahe hata yarenge ze ndrongoo zinu yadja zitazama haka mana zinu ndrongoo ikao, wadjoka washindi warandjia na wo waili, kwa ndrongoo wana biza be swafi. Ye mwanamme ola hadjihundru pvatsongo udelila amba ukana, izo nahamba tsisa tsamba tsina kaurenge mapesa yao, tsisa tsimsamihi hasibabu nde Jalla Jalal. Haukana hasibabu yahahe ne ze baraka zahahe, tsiyono Mtrume swallallahu alayhi wa sallam tabiri ni djana hanambia ukana, إن عفوت عنه عفا الله عنك يوم القيامة. Yeka husamihi mwanamme ola, ngodjo samihilwa ni Mnyezi Mngu maudu ntsihu ya kiyama. Yapvo namkeradhi ba tsisa tsimsamihi ho mwoneni ya. Ye kadhi ha vibre. Ye mwanamme ola nge djuma urindi nda katsu amini zila ikao nguzishiyo pvala. Wandru walo mahakama hula haina mndru ngutsongo hamba ukana Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jalla Jalal, ndrongoo za uona mastaanjabu ndrongoo kabisa. Ndrongoo za uona mastaanjabu ndrongoo kabisa. Haina mndru handjie mwanamme ola wamtsaha samaha, ye mwanamme ola wambia ukana mimi nde wahumshukiriani. Wandru walo pvala haina mndru ngutsongo udjiba busa, eba pvanu mwanamme woyi ufanya ibada hindri. Yeba inu takuwa hindri ye mwanamme woyi. Yeba mwanamme woyi mndru hindri hosoni mwa Mnyezi Mngu. Yeba ye mwanamme woyi she ibada yashifanya uritso ushifanya hata pvwadjihiri ndrongoo za miracle heli inu hindri. Haina mndru nge djuma udjiuzisa pvala ntsudjuwa nimswifiyeni dje. Wandru wakayo mahakama hula, ne kadhi ne mwanamme ula yakao mwiye mapesa ala. Ndrongoo ikao, haina mndru ulo na mwa imani ngu vibre namna ya ajabu. Ye mwanamme ula habaliya ye mapumba ya mapesa ala na furaha na raha. Ho waswili ho dahoni pvala haparise mdrumshe wahe pvala nge pvo mswala dju, nge djuma uomba ye Jalla Jalali na uroha matsozi. Mnyezi Mngu yasahilishe ye mdrumme wahahe. Ye mdrumme wahahe ola pvwe hadja pvala hadja hamdjia hatria zila hadisi hamwambia. Ye mwanamshe ola matsozi pvo matsozi nde yandiso mshinda. Washukuriya ye Jalla Jalali ndrongoo kabisa. Zinu zontsi pia zika udjihiri hasibabu nde ze baraka za Mtrume, rehema na amani nazimwendelee. Mnyezi Mngu naridjaaliye rikaye mengoni mwa wandru ikao wadjo ukaya djuma hweshela Mtrume, rehema na amani nazimwendelee. Rikaye mengoni mwa wandru ikao wadjo urenga mba wakati haina usiku wamswaliye nkado djana. Rikaye mengoni mwa wandru ikao Mtrume ngudjo washifai pvo bangweni kiyama. Zinu mengoni mwa ze faida za haina mndru mwenye uamini ye Jalla Jalal, haina mndru mwenye uria ye Jalla Jalal, haina mndru mwenye uhifadhwi ye mipaka ya Mnyezi Mngu, bahi Mnyezi Mngu ngudjo mbuliya mariziki ikao kadja paro kantsi ya yafikiri. Mnyezi Mngu ngudjo mbuliya miwango ya kheri ikao izo ndrabo tsena ndrabo, ndrongoo ikao zo impossible ukana haparo kantsi hayafikiri. Na mwangaliye zadjiri mwanamme ho kana ngwende yalahe mdrumshe wahahe, yende yafungwa ho prison hata haina mwaha pvwadjo buha mdru yamsitiri nda mlipve maleni yala. Mnyezi Mngu hamsahilisha, hamtowa harumwa ze taabu yakanazo, harudi tsena hamnika na mali mendji rahana ila ikao hakawilwa ye deni ila, hamonesa ukana haina wakati mdjo uzidi uhifadhwi ye mipaka yahangu, na iyo ndo wakati pvangu ndjo uzidi humfanyia nyi rombi. Hamba kweli ye mwenye hwamba ukana: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Wambiye bo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, henyi watwana wahangu ikao mfanya wendji wa israfi wa maaswi harumwa ze nafsi mmo zahanyu, mtsikatiye twamaya ukana ze rehema za Mnyezi Mngu kazina umwendeleyani. Mtsikatiye twamaya ukana Mnyezi Mngu kana humsamihini ye madhambi yahanyu. Mtsikatiye twamaya ukana ze ndjema zahe Jalla Jalali kazina umwendeleyani. Inu nde mana yambwa ukana mdru isilamu pvwe kadjo hisa twamaya pvo Mngu dju. Ye uko uhisa Waeneza twamaya pvo Mngu dju, wao nde makafiri sha tsi ndasi maisilamu. Si wamini ukana, ye kun fayakun yahe Jalla Jalal, yo ndo tsamba ukana ikaye, yo tsokaya kapvatsi mndru hau ndrongo, iko ushinda iziya ye kun fayakun yahe Jalla Jalal. Inu nde mana amba ukana kaya harumwa taabu na mashaka hata, yenshi harumwa maesha masongefu hata, wona taabu hata, sha mndru tsodeshela ukana ye Jalla Jalal nguhuone he namna uliyo. Mndru tsodeshela ukana Mnyezi Mngu yena irumbi hosoni mwa wandru raha no warizaya. Mnyezi Mngu yeye nguhutsaho umonese ukana kweli ngotaabiho. Mnyezi Mngu nguhutsaho udjuse ye mandza umombe umonese namna utaabihao. Mnyezi Mngu nguhutsaho udjikome umaruhe ne madhambi yahaho. Ukaparo hisa twamaya ukana Mnyezi Mngu ze ndjema zahahe kazina uhudjiliya. Haukana rambilwa ukana Mnyezi Mngu woye na yambao, na yamhesizao, na yamwesheyao. Mndru tsodohisi ukana pvanu Mnyezi Mngu hanikubali dua yahangu, sha ibakisha Mnyezi Mngu ndo udjuo wakati, udjuo ukana wakairi pvo wami dju, ukana yaninke shinu nandzao. Ye wewe uswaliya mtrume. Ye wewe huparo rengo wakati waho hukantsi huswaliya mtrume. Ye wewe rangu usiku wa umbishi hata djihundre leo, ye huparo renga dakika 10 hau 15 huswaliya mtrume nkado djana. Ye wewe huparo zifanya. Ye wewe kweli we handza mtrume humuonenia. Ye ngotsorenga ilera na zilera hukantsi wangala série na filmu, kutsushende warenga dakika 15 wakantsi waswaliya mtrume nkado djana. Ye ngotsoshinda hurenge zilera hukantsi huono mipira, kutsushinda warenga mba wakati waswaliya mtrume nkado djana. Ye ngotsongo ushinda hurengo wakati wahaho huvitsi harumwa ndrongo zitsona mradi, sha kutsushinda warenga dakika 15 waswaliya mtrume nkado djana. Nge mahaba yaho no mtrume ngao ndaho? Mnyezi Mngu nahupvwene sharisha ukaya mengoni mwa wandru ikao wo handza mtrume he hanywa. Mnyezi Mngu nahupvwene sharisha ukaya mengoni mwa wandru ikao wo hamba ukana wo handza mtrume sha hukana wakentsi warenge mba wakati wamswaliye, izo haramu pvo wawo dju. Mnyezi Mngu nahupvwene sharisha ho wandru ikao wo ushinda warenge zilera na zilera wakantsi Facebook na Instagram na WhatsApp, djumwa utso hadisi ndawo na wandru wa uharamu, sha hukana warenge mba wakati waswaliye ye mtrume, izo haramu pvo wawo dju. Mnyezi Mngu nampvwene sharisha ukaya mengoni mwa wandru ikao wo kwawadji uswaliya mtrume ufanana hindrini. Mnyezi Mngu yampvwene sharisha ho wandru ikao kwana kaukaya mengoni mwa wandru ikao mtrume ngudjo kauwashifahi pvo bangweni kiyama. Yeka kudjafa wo mwa kukaradhi wafanya barnamandji haina usiku, warenga mba wakati waswaliya mtrume nkado djana. Yo ndo utsohamba ukana, اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Yeka uziwaza nkado djana iyo hata kena urenga mempaka dakika 20, wazirenda uradi, ba insha Allah ngodjo kaya mengoni mwa wandru ikao mtrume ngudjo washifahi. Watawa ye magadisi ya honda yino wandru watso uladhimu, no upvisa wo wakati waho mahala natsu ladhimu, ba wallahi ngodjo ukana le karo lahaho kalina uroha pvo bangweni kiyama. Ngodjo uzisiwa wandru ikao ngo hadisi ndawo nao Facebook, uzisiwa na haina mndru ikao ngo hadisi ndawo naye harumwa ze réseaux sociaux. Ngodjo uzisiwa ye namna waka upvitso wakati wahaho. Wo wakati urenga wo wangala ufilmu na vidéo clip na mipira na. Wo wontsi piya Mnyezi Mngu ngudjo uhasibu pvo bangweni kiyama. Nge préparé madjawabu udjo kaudjibu ye masuala shihwi na djana pvo bangweni kiyama. Ba mengoni mwe masuala madziro udjo uziswa pvo bangweni kiyama, nde namna waka upvitso wakati wahaho. Ndo wakati waka hupvitsa Facebook pvwatsina ndrongo za mradi. Ndo wakati waka hupvitsa harumwa WhatsApp djumwa ukaliya wandru. Ndo wakati waka hupvitsa harumwa ndrongo za uharamu. Badala ya ukana urenge wakati usome ye Kur'ani ya Mnyezi Mngu, ustaghfiru Mnyezi Mngu, uswaliye mtrume rehema na amani nazimwendelee, wo urenge wakati waho udo angala série na filmu na vidéo clip na magadisi. Ye ngamdjo ukana ngapvo wandru ikao Mnyezi Mngu nawahauliye harumwa mwezi mtukufu unu, wo ukana wakati wa ukana wakentsi wado angala série, wo ukana wakati wa ukana wado angaliya vidéo clip za madjimbo, wo ukana wakati wa ukana wado upvitsa harumwa ndrongo za uharamu, wo do ona hata hale mndru wadjo wadhane magharibi wafunguwe wadjo andiso wansu ye Jalla Jalal. Wo do ona hata hale mndru yadjo kauwadhani, bahi ngapvo wandru ikao ye mba ndrongo ya mwando waishiya Allahu Akbar, ye sigareti nde ikazwa pvo hanywa dju. Mnyezi Mngu naripvwene shari, ye pvanu hutsokaya harumwa ibada, hukaya harumwa tsumu, ye marahaba yahaho na Mnyezi Mngu ndo utriya sha uharamu ho mbani. Ye pvanu ye marahaba hatru na Mnyezi Mngu pvo yari hantsi na muhata mwezi mtukufu dja unu, ndo ukana hata wakati ridjo ufunguwa ndo ukana randiso mwansi, ndo ukana rirengo wakati wahatru unu waho mwezi mtukufu unu rike djumwa hangala série na vidéo na madjimbo, na ndrongo ikao ngaridjuwa ukana izo ngazidjo ukaya ajali yahatru maudu ntsihu ya kiyama. Wallahi, eka le karo lahaho ilo lidjo uroha pvo bangweni kiyama, raha wedja uzisiwa wandru ikao mka uhadisi harumwa ze réseaux sociaux, raha wedja uzisiwa ze mali mahala wazihundra ne namna waka uzirumia, raha wedja uzisiwa wakati wahaho uwo e namna waka hupvitsa, baho wakati uangaliao ze série ne ze vidéo clip ne madjimbo, Mnyezi Mungu ngudjo uhasibu pvo bangweni kiyama, apvo nge pvani ya le djawabu lahaho. Docteur Abdurrahman Al-Kilani ngurambia ukana, mimi tsipvuwa harumwa famille tajiri ndrondrondro kabisa. Ze famille yahangu izo nde ze mpesa wizo wizo. Wo udjishinda ndrondrondro kabisa. Tsihundru ye master yahangu ne doctorat yahangu harumwa entsi ya Britwani harumwa université ya Cambridge. Tsiyenshi ho maha 10 ya kamili. Pvo natimizi ye misomo yahangu, tsi spécialisé ndrongoo zahe mizi. Pvo naredjei harumwa entsi ya Egypte, yo nde ntsi ikao mimi tsipvuha, tsidja tsiparisa hazi nyili bavu ndrondrondro kabisa ila ikao tsi spécialisé. Ndjaka ufanya ndrongoo za bêtise. Mi tsandza mizaha yahangu na mdru itsoka uyontsi mi kaswibiriya. Tsikaya sérieux ndrondrondro kabisa. Mimi Isilamu ikao hama maisilamu wendji ikao ndjasoma Usilamu sha tsi urithi. Mi uswali alhamdulillahi rabbil alamin. Mi ufunga ye Ramadhani. Mi usoma ye Kurani ya Mnyezi Mungu. Tsende ho hedji, tsende tsi hedji. Sha mimi tsi mdru ikao tsisoma wo Usilamu. Mimi tsi urithi hama nde maisilamu wendji ikao wo Usilamu wa urithi sha kwadjasoma wo Usilamu. Tsidja tsilole ye mwana wa mdjomba hangu. Ripvitsi maha 10 ya kamili, Mnyezi Mungu kadjariruzukia wana ziwana. Tsimbaliya rende hayina mahala nikao tsivumbuliwa twabibu ikao amba ukana ye mhodari wa heze ndrongoo zinu. Rende rifanyiwa ze analyse so waili kapvatsi mdru ulo na hata mba taabu itsoka uyontsi. Ntsina ntsina vumbuliwa yena amba ukana wo wahodari wa ndrongoo za usahilisha wandru harumwa madzayo, za ukaya sibabu mdrumshe yarenge grossesse na tsuhenda, toujours kapvatsi zabadiliha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ematwabibu ngwatsongo rambia ukana kapvatsi mdru ulo na problème itsoka uyontsi, itso tsi ndo ukaya riridhi ne kadhwa ne kudura yahe Jalla Jalal. Riridhi ne kadhwa ne kudura yahe Jalla Jalal bo wasidju. Rikaye djuma uomba ze dua Mnyezi Mungu arifungule zidjo ukana kheri. Mengoni mwa usiku ngamuho barazani hangu pvanu ndami na chérie wangu rikantsi pvala ngaritsongo uhadisi. Ngamdjo ukana uwo mdrumshe apvo nge ihungu tsongo hengelelewa ne madi ukana ye pvanu hata apvaha inu kutsuzaya. Ye pvanu wewe mfula mbe. Ye pvanu hata apvaha inu kutsuzaya. Mnyezi Mungu nahuponesha risha ukaya mfula mbe. Mnyezi Mungu nahuponesha risha ukana ulolwa ni mfula mbe ba mfula mbe yeke zaya. Ngamtsongo udjuwa ye maadui no wandru ikao kwatsuelewa wo Usilamu, kwatsuridhi ne kadhwa ne kudura yahe Jalla Jalal. Pvanu ngamdjo ukana we mdrumshe pvahe makalima heliyo ngamtaabisha ndrondro kabisa. Idje ngasi ho barazani hula ngamdongo humsubirisha ukana nariridhi ne kadhwa ne kudura yahe Jalla Jalal bo wasidju. Dje Mtrume Ibrahim alayhi salam bo chérie wangu hafanya mahaminga hata Mnyezi Mungu yakahumruzukia wana ziwana. Dje Mtrume Zakaria hafanya mahaminga bo mdrumshe hangu hata Mnyezi Mungu yakahumruzukia wana ziwana. Dje kutsudjuwa ukana ngapvo mitrume ikao Mnyezi Mungu kadjawaruzukia wana ziwana. Dje kutsudjuwa ukana hata ngapvo maswahaba ikao Mnyezi Mungu kadjawaruzukia wana ziwana. Dje iyo tafsiri ya ukana pvo Mnyezi Mungu kadjaka udjibwa nao. Dje iyo tafsiri ya ukana Mnyezi Mungu kadjaka radhi nao. Dje iyo tafsiri ya ukana wowo izo foti zahao. La, ye dunia inu bo mdrumshe hangu inu ketsuhenda ho ushindzi ne matamani yahatru. Ye dunia inu bo mdrumshe hangu inu ngendao ho ushindzi ne matamani yahe Jalla Jalal. Ne ze ndrongoo za Mnyezi Mungu zontsi pia bo mdrumshe hangu, izo zo ndjema zontsi pia. Haina izo Mnyezi Mungu yaritsungulia bo mdrumshe hangu, izo nde zilo na kheri bo wasidju. Haina Mnyezi Mungu yadjo ritsungulia bo mdrumshe hangu, izo nde zilo khairi bo wasidju apvo nge. Nariridhi ne kadhwa ne kudura yahe Jalla Jalal bo wasidju. Resheleze ila Mnyezi Mungu yarambia ukana: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Wenda ngamdjo utukiwa ni ndrongoo hata, ngamdjo kuibiwa na ndrongoo hata, ne ze ndrongoo zila ngazidjo kauka ya kheri bo wanyedju. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Na hwenda ngamdjo handza ndrongoo hata, ne ze ndrongoo zila ngazidjo kauka ya ajali yahanyu. الله يعلم وأنتم لا تعلمون. Na Mnyezi Mngu wende udjuwa zidjoka uka mwafaka na nyinyi zidjoka uka shari pvwanyu dju, sha nyinyi wanadamu kamtsuzidjuwa. Apvo nge, nariridhi bo mdrumshe hangu ne kadhwa ne kudura yahe Jalla Jalali pvwasi dju, rikaye djuma uomba ze dua bo mdrumshe hangu, riamini ukana Mnyezi Mngu wende udjuwa wakati udjoka mwafaka nasi yadjo uripva ye ndzaya. Idjo mkinisha ukana Mnyezi Mngu ngudjo ukana kepvele mwana uhadwa ndzadje apva hau ya ruzuki ye ndzaya apva bo mwana, bo mdrumshe hangu, zidjoka zikaya ajali yahatru. Apvo nge, narikaye djuma udhwani ya Mnyezi Mngu ze ndjema bo mdrumshe hangu. Narikaye djuma urenga ze asibabu na uridhi ne kadhwa ne kudura yahe Jalla Jalali pvwasi dju. Utsifikiri ukana bo mdrumshe hangu, haina mdru ika Mnyezi Mngu hamruzukiya ndzaya, yala mahaba yahahe ne Jalla Jalal. La, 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 ngofikiri na ibo mdrumshe hangu izo tsi kweli. Tsi ukana haina mdru ika Mnyezi Mngu hambandza, tsi ukana hari pvala ola Mnyezi Mngu ngumwandzo. Izo hata harambi harumwa Kur'ani, apvo nge, ngapvo wandru ika ngwanikiwao ndzaya bo mdrumshe hangu, Mnyezi Mngu nguwabutalishe hosoni mwa wana wala. Ngapvo wandru ikao bo mdrumshe hangu Mnyezi Mngu hawapva ndzaya, wana wala warendeha ma DJ, wana wala ngwao djuma utiya meshi, wana wala ngwao djuma henda harumwa lele mama, wana wala kwatsudjuwa vazi la kiusilamu ufanana hindrini, wana wala ngwao djuma ubala hawarendo malahoni hao, wana wala kwatsudjuwa swala ufanana hindrini, wana wala ngwao hule na Mnyezi Mngu. Ye ngwandzo unambiye ukana bo mdrumshe hangu yao mahaba yahe Jalla Jalali pvwawo dju. Ze kutsudjuwa ukana bo mdrumshe hangu wana wao, ngwadjo ukaya ajali yahao mauri ntsihu ya kiyama, Mnyezi Mngu ngudjo wahasibu pvo bangweni kiyama. Ye kutsudjuwa bo mdrumshe hangu ukana wandru hama nda wao le karo lahao, kalina uroha pvo bangweni kiyama pvwatsina ukana Mnyezi Mngu hawahasibu, he namna walela wa ulezi uwo. Pvanu wana inu bo mdrumshe hangu yo neema, sha ndo ukana wana wala mdru hawanika malezi mema. Ndo ukana wana wala bo mdrumshe hangu mdru hafu nufu hasibabu ndao. Ndo ukana wana wala bo mdrumshe hangu, mdru yafe nufu hasibabu ndao yeka washindi mdru. Yapvo mdru hapvweza hahe pvo hasoni mwa ye Jalla Jalal ha ukana Mnyezi Mngu kana uparo uzisa mbaba wa mwana ukana zabari hindri ne mwana hu yatsuhuishiliya. Zabari hindri ne mwana hu yatsukaya djuma ufanye zila ikao hukamuamrisha. Mnyezi Mngu kana uparo uzisa mdzadze ukana zabari hindri ne mwana ho yatsuka urenge mirongozi yahaho. Yatsukaya ntsini mwe mirongozi yahaho. Yatsukaya harumwa ze twaa zahaho. La, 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 tsi nde heli yo bo mdrumshe hangu, Mnyezi Mngu ngudjo mwuza ukana, ye zabari hindri ni watsuharaza zembi. Ye zabari hindri ni watsuamrisha ze ndjema. Ye zabari hindri ni watsukoza wo muo. Wandru hama nda wanu bo mdrumshe hangu, wao kwatsina lawama bo Mngu dju. Apvo nge bo mdrumshe hangu, tawa mafikira shetwani na mafikira mayi. Utsirenge ze fikira za ibu na suya hudo zitaha usoni ukana hapvaha inu Mnyezi Mngu katsurandza ba hari kadjarinika wana ziwana. Mnyezi Mngu ngurandzo ukana ngono ukana harinika ye neema ya hali harumwa uhayati unu, na iyo nde neema ya usilamu. Mnyezi Mngu ngurandzo na ngono ukana bo mdrumshe hangu ngamyenshi ndami nawe, ha adabu na mastehi, mahaba, furaha na amani. Si karidji mbaba ndrano ufanana hindrini bo mdrumshe hangu. Mnyezi Mngu ngurandzo bo mdrumshe hangu ukana Mnyezi Mngu haripva mwelewano. Mnyezi Mngu ngurandzo bo mdrumshe hangu ukana ngono ukana Mnyezi Mngu harinika maesha mema. Mnyezi Mngu ngurandzo bo mdrumshe hangu ukana ngono ukana ngasina umakinifu wa roho na umakinifu wa ankili. Mnyezi Mngu ngurandzo bo mdrumshe hangu ha ukana ngono ukana wandru wendji ikao ngwaona mali, wayenshi harumwa matabu na mashaka, kwatsudjuwa umakinifu wa roho ufanana hindrini, kwatsudjuwa umakinifu wa ankili ufanana hindrini. Mnyezi Mngu harinika utajiri wa alhamdulillahi rabbil alamin. Si ukinaya ngone namna rienshi, ngapvo wandru wadjo tamani wayenshi namna si rienshi. Na wowo Mnyezi Mngu kadja wasahilisha hama nde namna yarisahilisha. Apvo nge bo mdrumshe hangu utsile hasana hudiwaza ze ndjema za Mnyezi Mngu zontsi pia. Hasibabu ya ukana raha kadjarikubali ze dua zahatru. Udje ufikiri ukana bo Mnyezi Mngu katsurandza. Ufikiri ukana bo Mnyezi Mngu nguriengo. Ufikiri ukana Mnyezi Mngu haridiwaza ba izo kazirenda. Mwanadamu Isilamu bo mdrumshe hangu wo kahisa twamaya bo Mngu dju. Uko uhisa twamaya ude makafiri na sisi karilo hisa twamaya. Sisi ngariamini ukana bo mdrumshe hangu, Mnyezi Mngu wende udjo wakati udjo uka mwafaka yadjo uribuliya ze ndzaya. Idjo mkinisha ukana Mnyezi Mngu ngudjo ukana ko wana wa wadwandja wadje hali ha wadodja hapvaha inu. Wadje wakaye ajali hatru yadjende yarivurize harumwa mdro wa jahannam. Naam, ngapvo wandru ikao bo mdrumshe hangu Mnyezi Mngu hawanika wana. Wana wao ngwadjo uka uka sababu hawende watula harumwa mdro wa jahannam ha ukana kwawadjawanika malezi ya kiislamu. Kwatsuwavirilia hama nde namna Mnyezi Mngu yariamrisha. Apvo nge, nariridhi ne kadhwa ne kudura he Jalla Jalal, rikaye djuma uomba ye dua ya Mtrume Zakaria alayhi salam. Yakaya sibabu Mnyezi Mngu yakahumfungulia ye ndzaya na ndapvo ya ukana Mtrume Zakaria hakadjuma hamba ukana, رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. Daima bo mdrumshe hangu naritsodomba ze dua ukana he Mnyezi Mngu. Naridjuse mandza bo mdrumshe hangu riombe ze dua. He Mnyezi Mngu riruzukiye wana ziwana hama nde namna waruzukiya Zakaria. Zakaria alayhi salam. E Mnyezi Mngu uriruzukiye wana maisilamu hama de namna waruzukiya Zakaria alayhi salam. Uridjaaliye wana wao bo Mnyezi Mngu wake sibabu uridjirema ifuba duniani na akhira. Uridjaaliye wana wao bo Mnyezi Mngu uriwanike malezi ikao ngodjo karadhi nao ya Rabbal Alamin. Ndo ndizo waka pvala djimo mwomba ze dua pvale mdrumshe ule. Ze mirongo zila imdjia harumwa moyo wahahe ndrongoo kabisa ze hamu ne ze soucis yakanazo zontsi pia ziheuha. Wao pvala harumwa furaha na raha. Idja docteur hashindwa ne she ikombe yakanacho pvala shidanguha pvala shimbisi. Tsidja tsilalikiwa harumwa conférence yakaya harumwa université ya Assiut. Tsidja tsirenge train pvala tsipashiya ngamwendo. Tsibaliya ye ziyo zahangu ili ndje ndo réviser. Hoka ntsi pvala tsiono mdru mduhazi ikao hangu hula hapvaya nkandu hakaza na kofia. Mdru ngutsongo uono uso wahahe pvo utsongo uzagaza namna ya ajabu. Hadungana ndaye ne mwana hahe ngwadjao. Ye mdru mduhazi ula ngena mba mkwadju pvala ngutsongo ushimbishiya. Ye mwana ola hamzingara pvala wende. Wende hata ye mbaba ola hadja kantsi karibu ne shehiri ikao tsi ikao kantsi. Ye mbaba hakantsi pvanu ngutsongo usoma ze adhkari. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngamwandiso he le dzina la Mnyezi Mngu mwenye urehemu ye makafiri ne maisilamu duniani, mwenye urehemu ye maisilamu wao she maudu ntsihu ya kiyama. الحمد لله رب العالمين. Ngamhimidiyo Mnyezi Mngu wa ulemengu wontsi pia. الرحمن الرحيم. Mwenye urehemu ye makafiri ne maisilamu duniani, mwenye urehemu ye maisilamu wao she maudu ntsihu ya kiyama. مالك يوم الدين. Mwenye umiliki ye ntsihu ya kiyama waye she, ye mwenye umiliki ye ntsihu ya kiyama usiku iyo bo mwana, wo nde Jalla Jalali waye she. إياك نعبد وإياك نستعين. Ho haho nde rihuabudiyo wawe she bo Mnyezi Mngu, na ho haho nde ritsaho msaada. اهدنا الصراط المستقيم. Rokowe bo Mnyezi Mngu harumwa ndzia ikao inyongoha. صراط الذين أنعمت عليهم. Ndzia ikao hunemesha wandru dju mwa iyo. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Isho tsi nda wala ikao huwahela usiu na wandru wala manaswara, na wala ikao huwangamiza nao nde mayahudi. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngamwandiso he le dzina la Mnyezi Mngu mwenye urehemu ye makafiri ne maisilamu duniani, mwenye urehemu ye maisilamu wao she maudu ntsihu ya kiyama. الله لا إله إلا هو. Kapvatsi yastahiki yaabudilwe ha ukweli yeka tsi ndaye. الحي القيوم. Mwenye uhayati wa daima utsidjo paro hufa. Tsi bahi yarenga wo udhwamana wa utunda ye ziumbe zahahe. لا تأخذه سنة ولا نوم. Ye karemwa ni mbantsindzi kadhalika hosiuha. Ye kademe kadhalika hosiuha. له ما في السماوات وما في الأرض. Izo zahahe zidjihundrao harumwa ezipvandre za ntsi, ne zidjihundrao ho mbinguni, zontsi pia izo miliki zahahe. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Ye ndopvi udjoka ushifai mdru itsoka uyontsi pvo bangweni kiyama pvwatsina idhini yahahe. Hata Mtrume swallallahu alayhi wa sallam kana kaushifai mdru itsoka uyontsi pvwatsina idhini yahe Jalla Jalal. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. Mnyezi Mngu wo nde udjuo ye zilo usoni mwa wanadamu no lidingoni mwa wanadamu. Mnyezi Mngu wo nde udjuo izo wanadamu watrendeza nizo warizira ntsi ho dingoni. Mnyezi Mngu wo nde udjuo ye zilio harumwa entsihu ya kiyama ne zilio duniani. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Kapvatsi mndru tsoka uyontsi re madjini ro wanadamu wako ushinda wapvembe ilmu yahahe, wako ushinda wadjuwa ndrongo yeka tsi ngizo yeye yawandzizao wadjuwe. وسع كرسيه السماوات والأرض. Shehiri shahahe shiradjiha hweneya ha ufiniha ze mbingu ne zipvandre za ntsi. ولا يؤوده حفظهما. Wala kapvwana ndrongo ziko humziya hau ziko umwapesha yeka kahifadhwi ye ze mbingu ne zipvandre za ntsi. وهو العلي العظيم. Na Mngu nde yatukuha yenda juu. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngamwandiso he le dzina la Mnyezi Mngu mwenye urehemu ye makafiri ne maisilamu duniani, mwenye urehemu ye maisilamu wao she maudu ntsihu ya kiyama. قل هو الله أحد. Amba bo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ukana Mnyezi Mngu ye mdzima. الله الصمد. Mnyezi Mngu wo nde mdzima mwenye udjitenga, wo nde mdzima ikao katsuhutadjio wanadamu, no wanadamu wontsi pia ngwamhutadjiao. Wo nde mdzima ikao katsina besoin yaho wanadamu, no wanadamu wontsi pia ngwaona besoin yahahe. لم يلد ولم يولد. Kadjazaya wala kadjazalwa. ولم يكن له كفوا أحد. Ye kafanisiha na mbandrongo itsoka uyontsi. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngamwandiso he le dzina la Mnyezi Mngu mwenye urehemu ye makafiri ne maisilamu duniani, mwenye urehemu ye maisilamu wao she maudu ntsihu ya kiyama. قل أعوذ برب الفلق. Hamba bo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ukana, ngamtsaho msaada wa hifadhwi hosoni mwe mfaume wahe le tasi. من شر ما خلق. Yanendese hule yanihifadhwi ne shari ikao hashiumbu shidjihundao harumwa ye arudhwi. ومن شر غاسق إذا وقب. Ne shari shahe masihu wakati ikao shehidja sharema shabaya. ومن شر النفاثات في العقد. Ne shari shaho wanawashe wagangi ikao ngwafanyao wetiye harumwa zifuso wakati ikao ngwafanyao ze nyigangi zahao. ومن شر حاسد إذا حسد. Ne shari shahe mndru ikao ngedjuma uhusudi wandru eka hafanya ndrongo za ukana yatsongese yaremwa husuda. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngamwandiso he le dzina la Mnyezi Mngu mwenye urehemu ye makafiri ne maisilamu duniani, mwenye urehemu ye maisilamu wao she maudu ntsihu ya kiyama. قل أعوذ برب الناس. Hamba bo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ukana, ngamtsaho msaada wa hifadhwi hosoni mwa Mngu waho wanadamu yanihifadhwi. ملك الناس. Mwenye umiliki wanadamu. إله الناس. Mngu waho wanadamu. من شر الوسواس الخناس. Ne shari shaheze wasiwasi za shetwani. Shetwani ikao yo ubwandayo wakati ikao Mnyezi Mngu nguvumbulwa, ipvenuho wakati ikao Mnyezi Mngu katsuvumbulwa. الذي يوسوس في صدور الناس. Shetwani ikao ngetiyao ze wasiwasi zahahe harumwa emiyo yaho wanadamu iwatiye wasiwasi. من الجنة والناس. Andzile mazetwani madjini hudje mazetwani wanadamu tsena. Yeye ngwelewa ukana haina mndru mwenye usoma ye Ayatul Kursi, na Kul huwallahu ahadu nkado ndraru, na Kul a'udhu birabbil falaq nkado ndraru, na Kul a'udhu birabbin nas nkado ndraru pvo tasi. Iyo urelwa hule na mazetwani, djini kamata kamwono mahala nitsoka uyontsi. Yeye ngwelewa zinu zontsi pia kazinu Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yatsi nde yambilwa waye wayadohamba sa hata nasi pvatsu, unu msomo yakaunikiwa ili yadje yarinike. Yashila ukana rambilwa ukana haina mndru mwenye usoma ye adhkari inu nkado ndraru pvo tasi, na nkado ndraru pvo masihu, umye kadhuriha na mbandrongo itsoka uyontsi, Mnyezi Mngu ye humhifadhwi na haina shari itsoka uyontsi. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Haina mndru mwenye usome ye adhkari inu nkado mfukare pvo tasi na nkado mfukare pvo masihu, bahi Mnyezi Mngu ye humzililiya na haina ndrongo ya ukana imtriye hamu duniani na akhira. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو. Hanitosho Mngu ikao kapvatsi yastahiki yaabudilwa ha ukweli eka tsi ndaye. عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Ohahe dju uwo ndo namtawakali, tsi za mgangi, tsi za mndru itsoka uyontsi. Na uwo nde Mngu mfaume wahe arshi ni tukufu yahahe. Djeka ngowandzo udje ukaye mengoni mwa wandru ikao Mnyezi Mngu ngudjo wazililiya na haina mbandrongo ya ukana yiwatriye hamu pvo bangweni kiyama, na haina mbandrongo ya ukana yiwatriye hamu duniani na akhira. Apvo nge hifadhwi ye adhkari inu ukaye djumwa huisoma nkado mfukare pvo masihu na nkado mfukare pvo tasi. Ya ishila ukana rambilwa ukana haina mndru mwenye usome ye adhkari inu nkado ndraru pvo tasi na nkado ndraru pvo masihu, umye kadhuriha na mbandrongo itsoka uyontsi, Mnyezi Mngu ye humhifadhwi na haina shari itsoka uyontsi. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Wamini ukana rambilwa ukana haina mndru mwenye usome ye adhkari inu nkado ndraru pvo tasi na nkado ndraru pvo masihu, yo haki ya ukana Mnyezi Mngu yamridhishe ye ntsihu ya kiyama. Yeye ngwandzo Mnyezi Mngu yadje yamridhishe, apvo nge pvahe yeye ngurengo ze asibabu na urumiya zinu Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ikao harambiya rizifanye. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد بمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. رضيت بالله ربا. Tsiridhi hukana Mnyezi Mngu yakaye ndo Mngu wahangu. وبالإسلام دينا. Na no Usilamu ike nde dini yahangu. وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. Na na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hukana yakaye yeye nde nabii wahatru. Yeka ngwandzo udje ukaye mengoni mwa wandru ikao Mnyezi Mngu ngudjo waridhisha pvo bangweni kiyama, hifadhwi ye adhkari inu ukaye djumwa huisoma nkado ndraru pvo tasi na nkado ndraru pvo masihu. Haishela ukana haina mndru mwenye usoma ye adhkari inu pvwadzima na uaminifu wa ukweli, yeka haisoma pvo tasi hafu le tasi lo, Mnyezi Mngu ye humtamba pvoni. Na haina mndru mwenye huisoma ye masihu yeka hafu ye masihu yao pvwadzima na ukana nguamini zinu yasomao, ngena uyakinifu ndrondro kabisa, ba heka hafu masihu yao, Mnyezi Mngu ye humtamba pvoni. اللهم أنت ربي. He Mnyezi Mngu, we nde Mngu wahangu. لا إله إلا أنت. Kapvatsi yastahiki yabudilwa ha ukweli eka tsi ndawe. خلقتني وأنا عبدك. Huniumbu na mimi nde mtrwana wahaho. وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. Na mi ngami harumwa ye ahadi yahaho ne miadi yahaho ye mbapvi ndjo ushinda. أعوذ بك من شر ما صنعت. Ngamhombo bo Mnyezi Mngu unipvwe ne shari ikao tsishifanya. أبوء لك بنعمتك علي. Ngamkubali ze ndjema wanirenda zo bo Mnyezi Mngu na ndapvo ya ukana huninka ye neema nkuu yaho Usilamu. Ngamkubali ya ukana ngapvo bo wandru bo Mnyezi Mngu walio makafiri. Ngamkubali ze ndjema wanirenda zo bo Mnyezi Mngu na ndapvo ya ukana tsidja kamili, na ngapvo wendao zirewe ho pvontsi. Ngamkubali bo Mnyezi Mngu na ndapvo ya ukana tsunje ili atsidja na matso ya kamili, na ngapvo wadja wafu matso. Ngamkubali bo Mnyezi Mngu na ndapvo ya ukana huninka ye neema yaho unono. Ngamkubali bo Mnyezi Mngu ukana ngapvo wahadja na dzitso dzima, ngapvo wahadja na mhono mdzima, ngapvo waramba yao, ngapvo waendao hemba, na mimi tsidja kamili bo Mnyezi Mngu hurudi tsena huninka ye neema ya hali yaho hayati unu apvo nge bo Mnyezi Mngu. Ngamkubali ze ndjema zahaho pvo wami dju bo Mnyezi Mngu. وأبوء بذنبي. Ngamkubali ye maaswi yahangu bo Mnyezi Mngu. Ngamkubali ukana ngami djuma uhuaswi. Ngamkubali ukana bo Mnyezi Mngu ntsuhuabudiya hama nde namna we wadjotsaha nihuabudiye. Ngamkubali ukana bo Mnyezi Mngu ngami djuma ufanya madhambi. Na mi ngamkubali ye maaswi yahangu. Ngamkubali ukana bo Mnyezi Mngu mi uhuaswi. Ngamkubali ye madhambi nayafanya bo Mnyezi Mngu. Ngamkubali ukana bo Mnyezi Mngu ntsuhuabudiya hama nde namna wewe wadjohandza. Ngamkubali ze takswiri nzifanya uhosoni mwawe bo Mnyezi Mngu. فاغفر لي يا الله، فاغفر لي يا الله، فاغفر لي يا الله. Ye nisamihi madhambi yahangu bo Mnyezi Mngu. فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Haukana kapvatsi mwenye ufuta ye madhambi yeka tsi ndawe. Kapvatsi mndru mwenye usamihi ye madhambi yeka tsi ndawe. Haukana kapvatsi mwenye usamihi ye madhambi yeka tsi ndawe bo Mnyezi Mngu. Zinu mengoni mwa ze adhkari. اللهم عافني في بدني. E Mnyezi Mngu, nipvonese harumwa ziungo zahangu. اللهم عافني في سمعي. Unipvonese ne mashishiyo yahangu. اللهم عافني في بصري. Unipvonese ne matso yahangu. لا إله إلا أنت. Kapvatsi yastahiki yabudilwa ha ukweli bo Mnyezi Mngu yeka tsi ndawe. Zinu mengoni mwa ze adhkari. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليه النشور. Ye sheha ola ndo ndizo hakantsi pvala nge djuma usoma ze adhkari zila na djiku. Ye sheha ola hahisi ukana ngunitaabisho hele djini lila. Na zila ndeze kweli mimi ndjaka ushinda nadji concentré naka usoma zila ikao tsika usoma. Hapvo ya ukana le dji lahahe lika uheya hadju. Ye sheha ola haniuza ukana samahani, hama ngamhutaabisho? Pvangu mimi ndjamba hamare mara hafu tsimwambie zo kweli kana naam ngonitaabisho. Ye ngedjo humkinishiha usome hambapvi. Sheha ola hanitsaha samaha hamba ukana kapvatsi tabu ngamdjo soma hambapvi. Ndo ndizo wakati ula ye sheha ola ngusomo hambapvi wakati ile malomo nde yarongoa sha kapvatsi mndru wishiyo dji. Ye sheha ola harengwa pvala hende haruku. Mndru nguhisi ukana hasiuha ndrondrondro kabisa. Tsidja tsishe sheha ola pvo yatsongo udjibabusa ho rukuni yamba ukana, وعليك السلام يا رسول الله، سمعا وطاعا يا رسول الله، بشرك الله بكل خير يا رسول الله. Ntsosa na salamu nazihwendelee bo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Mnyezi Mungu nahubushire na kheri na kheri itsoka uyontsi bo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Kapvatsi mndru yamwishiya ye katsi ndami ha ukana mi nde nakantsi karibu naye. Wo moyo wangu uvibre ndrondrondro kabisa. Ngami djuma udjiuzisa, eba we inu tabiri ya kweli, yeba kweli we nge rukuni, yeba zinu ndrongo hindri ze ndrongo zilo pvanu, yeba we haono Mtrume tabirini, yeba pvanu we hanenda patso ngudjibabusa. Masuala shihwi na djana ntsongo udjipaswa she itswa shahangu, na ndapvo ya ukana ngamtsongo umwisha pvatsongo udjibabusa ho rukuni hule yatsongo uvumbwa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Ngiyo hama pvala ola mndru ikao ngo uhashiri ngo hadisi ungu ndrongo mwambia ukana tsisha izo wanambia, kapvatsi tabu ngamdjo fanya bo Mtrume, ndrongo za mastaajabu ndrondrondro kabisa. Pvola mbaba handiso fumbari yena hangalie mwana hahe ola hamwambia ukana bo mwana ha, Docteur Abdurrahman Al-Kilani bo mwana hangu, hapvashiya pvwadzima sina enge harumwa le bisi linu, na uwo nde udjo kaunifanyia wa opération. Ye mwana hahe ola havibre. Ye mwana hahe ola nguono mastaajabu ndrondrondro kabisa ukana Docteur Abdurrahman Al-Kilani, wo mndru ikao ye udjulihani ha wo docteur mhuu ndrondrondro kabisa. Nguono ndrongo za mastaajabu ndrondrondro kabisa. Ye mwana ola nguono mastaajabu ndrondrondro kabisa, djihundru pvwatsongo fumbari hamba ukana bo mbaba hambadje. Ambo mwana hangu Docteur Abdurrahman Kilani nge harumwa e terrain inu rapvashiya, na uwo nde udjo kaunifanyisa wa opération bo mwana hangu. Docteur Abdurrahman Al-Kilani havibre rahana namna yakaya vibre. Nguono mastaajabu ndrondrondro kabisa. Wakati ula Docteur Abdurrahman Al-Kilani ngudongo uona hata hale mbaba yadjo kauze horongoze mwana hahe, yadjo umuuzisa mba habari itsoka uyontsi. Pvala mbaba masikini rere mwana hahe kwatsudjuwa ukana pvala Docteur Abdurrahman Al-Kilani ola ndaye nde yakantsi ho ubavuni mwa mbaba masikini. Ye mwana ola ntsudjuwa nimsifini dje namna yakaya. Docteur Abdurrahman Al-Kilani hamuusa bo mbaba, hwamba ukana Docteur Abdurrahman Al-Kilani wo nde udjo kahufanyisa opération maudu pvo tasi. Naam, wo nde unambilwa ukana ngudjo kaunifanyia opération maudu pvo tasi. Docteur Abdurrahman Al-Kilani hamwambia ukana izo yahambia zo ndo bo mbaba, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam nde yanambia zo. Docteur Abdurrahman Al-Kilani havibre rahana namna yakaya vibre. Ye docteur ola nguvuo wo muo namna ya ajabu. Docteur Abdurrahman Al-Kilani havurwa ye makalima. Katsushinda utowa la heri hau la shari. Ye mimi umwambia ukana mimi nde Docteur Abdurrahman Al-Kilani. Ye mimi nde umwambia ukana Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hambia kweli mi nde udjo hufanyia wa opération maudu pvo tasi bo mbaba. Hadepanse ha furaha namna ya ajabu. Ye mbaba ola ngedjuma hangalia na ndene mwana hahe ola na ufumbaria. Docteur Abdurrahman Al-Kilani hamwambia ukana bo mbaba, ye kutsunirambua mimi. Mbaba hamwambia ukana raha ntsuhurambua ye katsi ndapvo ukana rikantsi hiri idzima pvanu no wakati ula wo ndrongo za unambia ukana nisisele djiba tsika uhutaabisha wakati ka ukahandza usome na mi tsika usoma ze adhkari hadjiku. Docteur Abdurrahman Al-Kilani hamwambia ukana bo mbaba, mimi nde Docteur Abdurrahman Al-Kilani bo mbaba. Mimi nde Docteur Abdurrahman Al-Kilani bo mbaba. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam kadja hambia ndrabo bo mbaba, ngamdjo hufanyisa wa opération biidhnillahi maudu pvo tasi insha Allahu taala. He mbaba ola hashemeza, اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أحبك يا رسول الله. Ngamhandzo bo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Ngamhandzo bo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam raha no wana nazaya. Ngamhandzo bo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam raha no wadjanami. Ngamhandzo bo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam raha ne roho yahangu. Ngamhandzo bo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Mnyezi Mungu nanipve bahati nikaye mengoni mwa wandru ikao bo mtrume ngodjo kawa shifa ipvo bangweni kiyama. Mnyezi Mungu nanidjaanlie bo mtrume swallallahu alayhi wa sallam nikaye mengoni mwa wandru ikao ngodjo kaya radhi na upvo bangweni kiyama udjo kawa bale he mihono hende harumwa ze mbepvo zahe Jalla Jalal. Docteur Abdurrahman Al-Kilani ha vibré, vibré. Docteur Abdurrahman Al-Kilani havurwa ye makalima. Katsushinda yatowa la heri hau la shari. Ngudjitso namna ya ajabu na ndabu ya ishela ukana wakati mbaba ula yakausoma ze adhkari. Yamtsaha yasiseleji haukana haka humtaabisha. Hapvo yakana haka utsaha ya réviser zila ndrongo ikao ngudjo kaenda zirongowe hula harumwa ye conférence. Docteur Abdurrahman Al-Kilani nge hama pvala haka harongoze mbaba ula naye. Nge hama pvala haka hampvuwa sheo. Nge hama pvala haka hamdharau. Yo nde namna yadjihisi uharumwa moyo wahahe. Hadjiono nayi ndrongoo kabisa na masikini mbaba ula kazidjamkaza pvo roho dju nde kinyume. Haono ukana yo haki yahahe haka humtaabisha. Kadjazirenga zikaza pvo roho dju hau ya hausi yaona kabale harongoza naye. Wala mbaba ikao ngena imani ndrongoo kabisa. Docteur Abdurrahman Al-Kilani harenge telefoni pvala. Hapara harumwa lapitali nkuu ila harenge rendez-vous kana yeye ndedjo kaudja yafanyise shihawa iwo opération. Na ye watsi mrenge hata mba hindru itsoka uyontsi yeye nde yarenge igara ngudjo lipva haina dépense ya opération ula. Docteur Abdurrahman Al-Kilani nge hama pvala, bismillahi, masha Allah. Ngudjo kaenda yafanyise raisi opération yo nde namna wo moyo wahahe wapariya ha furaha na raha. Ye mbaba ula harudi tsena hamwambia ukana hoho. O Docteur Abdurrahman Al-Kilani tsirudi tsena tsambilwa habari ndrongoo kabisa ndje nihwambie. Pvanu tsirudi tsena tsirumiwa bo Docteur Abdurrahman Al-Kilani. Nidje nihunike habari ndjema ndrongoo kabisa bo Docteur Abdurrahman Al-Kilani. Yahurumia mi ndo bo mbaba mtukufu. Mbaba ula hamwambia ukana yanirumia we mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Hanambia ndje nihwambie ukana Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haishiya ye dua yahaho. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haukubalia ye dua yahaho. She ba zini dua ndazi Mnyezi Mungu hanikubalia. She ba zini nde ze dua za ukana Mnyezi Mungu yanitrie harumwa ze mbepvo zahahe. She ba zini nde ze dua za ukana Mnyezi Mungu yanighufirie madhambi yahangu. She ba zini nde ze dua za ukana Mnyezi Mungu yaniruzukie wana ziwana. She ba zini nda zipvi ze dua Mnyezi Mungu yanikubalia. Hanambia nihwambie ukana urende Sheikh Radhi zema. Hamwambia ukana, yahambia ndrongo za ukana unambie. Naam, napvo hanambia na ndrongo ndjema ndje nihwambie. Hanambia ndje nihwambie ukana, wo usiku wa djana uka uhima ho barazani ndawe ne mdrumshe wahaho, hudjusa ye mandza huomba ukana, Mnyezi Mungu yahuruzukie wana ziwana hama nde namna yaruzukia Nabii Zakaria alayhi salam. Mnyezi Mungu hahukubali dua yaho na nguhuruzukiyo Muhammad na Ismail. Docteur Abdurrahman Al-Kilani ha vibré. Hazidi furaha ndrongoo kabisa. Ntsudjuwa nimwambieni dje namna yakao wakati uwo. Na ndo wakati ambao ukana ngudjo kauzaliwa wana mbilini. Na ndapvo ya ukana hambilwa ukana Mnyezi Mungu hahukubali ze dua zahaho. Ngodjo kauzaliwa Muhammad na Ismail. Docteur Abdurrahman Al-Kilani havura ye makalima yontsi pia. Katsudjuwa yambe dje. Ndo nizo Docteur Abdurrahman Al-Kilani mwadubu pvala. Wende wandjia hula hende hafanyise mbaba ula wa opération. We yaroha opvala pvwadje mwandzani habale telefoni ke telefoni tsa inu. Ye mdrumshe waho hapara maradhi wanu za shihwi na bunga tsungu udungana appel, appel, appel. Mnyezi Mungu nadjaanlie ukana kapvatsi zadjihiri bo docteur. Docteur harenge appel pvala hapare mdrumshe. Mdrumshe ula hamwambia ukana bo mdrumme ha. Ngamhutsaha unisamihi ho monenia. Nisamihi ba tsifanya ndrongo ikao kedjabidi nizifanye sha ndjakana shuwa bo mdrumme hangu. Nisamihi bo mdrumme hangu ba tsiroha pvwatsina ruhusa yaho. Ye mdrumme hamwambia ukana kapvatsi taabu bo mdrumshe hangu. Ye mirongozi wanambia usiku wa djana raka pvala raka uhadisi Mnyezi Mungu hahukubali ye dua yaho bo mdrumme hangu. Ye mirongozi wayamba pvala ne ze dua waziomba pvala usiku wa djana bo mdrumme hangu. Mnyezi Mungu harikubalia ze dua zahatru badi imani udjisa, badi subira udjisa, badi udhwani ya Mnyezi Mungu ze ndjema udjisa. Wo usiku wa leo bo mdrumme hangu tsika udjihisi na douleur ndziro ndrongoo kabisa. Tsika utaabiha ho mbani namna ya ajabu. Ndjaka ushinda na résister hata hata aswila na subiria. Tsidjihundru pvo nadjuwa nende ho lapitali bo mdrumme hangu. Tsende tsambilwa ukana Mnyezi Mungu handiso ririnika ze surprise zahahe. Tsende tsambilwa ukana bo mdrumme hangu. Ngamina hamili, ngami mdziro, inu nde mana zeheze douleur zinu bo mdrumme hangu. Docteur Abdurrahman Al-Kilani hafubari hamwambia ukana naam. Tsitsende tsizidjuwa raha nawe bo la budezi wahangu. Ye mdrumshe waho no mastaanjabu ndro kabisa hutsende huzidjuwa namnadje. Ye wala walo lapitali wahupara wahambia. Amba ukana asha, asha, aswila ni kapvatsi yanipara nambia sha bo mdrumshe hangu usiku. Sho usiku wa djana bo mdrumshe hangu wakati napashie train nakantsi. Tsiono mdru mdo hazi ya vankando ndjeo na kofia yakahenda hamkwadju ya baliwa ne mwana hahe. Wo uso wahe utsengo uzagaza nuru ala nur. Hadja hakantsi ubavuni mwangu haka usoma ze adhkari na djiku. Pvangu mimi tsika utsaha nrevize, haukana ngodjo ukana ntsikana conférence. Halafu tsitsahe mbaba ula, halafu mbaba ula hahisi ukana haka huntabisha ile djila hahe. Hanuza ukana bo mwana haha manga mhutabisho. Ya mdjamba hamare marafu bo mdrumshe wangu tsimwambia ukana na mngoni tabisho. Pvahe hasisile dji mbaba ula tsindo tunda pvala. Harengwa hende na ruku pvala tsihale pvala. Ntsuparise mbaba ula bo mdrumshe wangu bo yatsongo udjibabusa ho boto. Tsiparise mbaba ula bo mdrumshe wangu bo yatsongo udjibabusa ho rukuni. Ntsumwesha bo yatsongo hamba ukana. Alayka salam ya Rasulallah. Tosa na amani na salamu na zihwendele bo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Sam'an wa ta'an ya Rasulallah. Basharaka Allahu bikulli khair ya Rasulallah. Mnyezi Mungu nahubushiriye na kheri na kheri tsoka uyontsi bo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Tsishiya tsitwa izo anambiye bo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Wakati ile mbaba ula bo yalamha bo mdrumshe wangu nge djuma ufumbari ya na utseha. Wola mwana ya Musa ukana bo mbaba ningawe na furaha ye hurende. No wakati yaka udjibabusa bo mdrumshe wangu kapvatsi mdru ya mwisho ikatsi ndami ukana mi naka karibu naye ndrondrondro kabisa. Ye mbaba ola hamwambia ukana, Docteur Abdurrahman Al-Kilani hapvasha pvwadzima ndasi naye. Yeye nde udjo kaunifanyia wa opération pvotasi. Zinu zontsi pia bo mdrumshe hangu pvala ngami ubavuni pvala ngamtsongo udjishilia ye mbaba ola katsudjua ka mimi Docteur Abdurrahman Al-Kilani. Pvangu mi tsimusa ukana, ye ndo pvi hambia bo mbaba ukana Docteur Abdurrahman Al-Kilani nde udjo kahufanyisa wa opération. Pvayamba ukana Mtrume swallallahu alayhi wa sallam nde yanambia ukana wewe nde udjo kaunifanyia opération. Wakati ila ntsudjua nihusufie dje bo mdrumshe hangu ye namna nakaya. Harudi tsena hanambia ukana, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hambia ukana, yanambia ukana, yarende Sheikh Radhi yamrende zema. Harudi tsena hanambia ukana, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hambia ndjeni hambia ukana, Mnyezi Mungu haishiye dua yahaho naye haikubali. Wo usiku wa djana uhimi ho barazani ndawe ne mdrumshe haho huwambo ukana, Mnyezi Mungu yahuruzukie wana ziwana hama nde namna yaruzukia Nabii Zakaria alayhi salam. Mnyezi Mungu hahukubali dua yaho bo Docteur Abdurrahman Al-Kilani nguhuruzukiyo Muhammad na Ismail. Apvo nge bo mdrumshe hangu, mi tsitrende tsizidjua raha nawe. Na wewe ngawe na wana mbili ni hombani ho sha tsi mwana mdzima. Ye mdrumshe ola ha vibre. Ye mdrumshe ola hakaya karibu no hufa ha furaha. Ye mdrumshe ola furaha na raha zigeligeli ngamtsongo udjua. Mwanamshe amba ukana ngena wana mbili ni kadhalika tabiri hama nde yamba ukana Mtrume swallallahu alayhi wa sallam nde yaruma Sheikh Radhi yadjiambie Docteur Abdurrahman Al-Kilani. Yapvo nyinyi ngamtsongo udjua ka izo zigelegele furaha na raha. Nizo Docteur Abdurrahman Al-Kilani haredjei hula. Ye mdrumshe ola hazaya wana ziwana pvala Muhammad na Ismail. Wakaya djuma wanika malezi ya kiislamu pvala. Wana ziwana wala bismillahi masha Allah Mnyezi Mungu hawapva uwezo na uhodari. Wakaya djuma uhifadhwi ye Kurani ya Mnyezi Mungu hukana wawazaya. Waono ukana pvanu ye marahaba yahatru na Mnyezi Mungu ndo ukana rife no fuha siba mondao. Ye marahaba yahatru na Mnyezi Mungu ndo ukana riwanike malezi ikao Mnyezi Mungu ngudjo kaya radhi, yao nde marahaba ya kweli. Ye marahaba yahatru ndo ukana bo mdrumshe hangu, rikaye djuma uwanika malezi ya kiislamu. Rifanye haina zofanya wahifadhwi ye Kurani yahe Jalla Jalal. Rifanye haina zofanya bo mdrumshe hangu wadwelewa izo wasomao. Rifanye haina zofanya bo mdrumshe hangu wana wanu watsikaye sibabu Mnyezi Mungu hadjo rema mbuda duniani, hadisi nda reme mbuda na akhira. Wana wanu bo mdrumshe hangu rifanye haina zofanya wana wanu watsudjo ka wakaya sibabu rikaye mengoni mwa no wababa no wadzadze ikao ngwadjo ka uvuriziwa harumwa mndro wa jahannam. Ndo nizo wana ziwana wanu bismillahi masha Allah. Wakaya djuma uhifadhwi ye Kurani ya Mnyezi Mungu na warudi tsena wakaya ntsini mwa ze amri zaho wawazaya. Masikini ye utsuridhi ne kadhwa ne kudura yahe Jalla Jalali pvwa yedjo. Masikini ye mwenye uhiza twama pvo Mnyezi Mungu dju. Masikini ye utsudjua ukana hamu na huzuni, na mafikira shihwi na djana, na mishipa ya fikira, na mbahuma ya mpera mpentsa, izo zo kazibadili ndrongo itsoka uyontsi. Izo zo kazidja na mwana, ye zidjao na mwana, yo dua. Ye zidjao na mwana, wo ndo uridhi ne kadhwa ne kudura yahe Jalla Jalali pvwa wedju, urenge ze asibabu ukaye djuma uomba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haukana wo nde mwenye unika mndru mwana sha tsi docteur fulani na fulani na fulani. Ye zibadili undrongo bo mwanamshe hangu tsi nde matsozi udjo enda wado yalila ho ntsini mwa mtao bo masihu. Ye zibadili undrongo bo mwanamshe hangu tsi nde mirongozi udjo ndo ishe majirani ne ze famiyi zahao wo hutsayo harumwa she itswa shahao. Wendjia hamu na huzuni hata izo zo kazibadili ndrongo. Ngodjo kaya djuma ulila pvo hata insha Allah hata ina mwaha le djudju ndjo ka uvuzilwa. Izo kazina ka uparo badili ndrongo. Ye mafikira shihwi na djana ulo nao ya pvuka pvanu, ndjaruzukiwa mwana wala waruzukiwa mimi djao na djao. Izo kazina ka ubadili ndrongo. Izo ngazi hutsondzao ye damu ufe hamu na huzuni. Ye zidjo ka ubadili ndrongo bo mwanamshe hangu, wo ndo uzidi mahaba yahaho usoni mwa ye Jalla Jalal. Wo ndo udjuha ye masihu uswali ukaye djuma uomba uomba ze dua. Wo nde uamini ukana Mnyezi Mungu, wo nde udjo wakati udjo uka mwafaka uya djo uhuruzukia wanaziwana. Wo nde uamini ukana Mnyezi Mungu mkinisha ukana ngudjo ukana eka ndo andza hunike wanaziwana hapvaha inu. Wadjo kaya ajali haho hau ngapvo zadjo djihiri. Apvo ngeye mahaba yahahe osoni mwa bwawe dju. Hawono ukana raha katsuhunika, haukana katsutsaha udje udje harumwa problème. Pvaho ngawe iho ngotsongo ufana hamwe na huzuni ukana Mnyezi Mungu katsunikubaliya ze dua zahangu. Mnyezi Mungu hanidiwaza pvanu pvanu na pvanu. Na masikini kutsudjuwa ukana ngapvo wandru ikao wo ukaya djuma uomba dua bahe malaika udombo ukana bo Mnyezi Mungu. Pvala nya fulani nge djuma uhuomba. Mungu ndo amba ukana rantsi, rantsi mkubali dua yahe ba ngamdjiviwa ne le dji lahahe. Na mumretse mtwana hangu ba ngamdjiviwa ne dji lahahe namna yanikurubiya, namna yaniombao. Pvaho ngawe iho ngotso amba ukana Mnyezi Mungu katsunidjibule. Mnyezi Mungu ngudjiviwa ne le dji lahaho. Mnyezi Mungu ngudjiviwa ne sauti yahaho. Mnyezi Mungu wotsi Macron hau Donald Trump hau Azali hau Président Sambi hau. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo ambe malaika ukana na mumretse ba ngamdjiviwa ne le dji lahahe raha ntsu mdjibu. Pvaho ngawe iho ngotsongo hamba pvanu Mnyezi Mungu katsunidjibu. Mnyezi Mungu katsudjibu dua yahangu. Mnyezi Mungu hanidiwaza, badi Mnyezi Mungu humonidjibu. Mnyezi Mungu ngudjiviwa ne le dji lahaho, Mungu na husamihi. Bahi kuludhwani Mnyezi Mungu ze ndjema waamini ukana mafikira shiwi na djana izo kazibadili ndrongo waridhwi ne kadhwa ne kudura yahe Jalali bwawe dju. Midjo mkinisha ukana Mnyezi Mungu ngudjo ukana ko wana hadu hunika wana harumwa uhayati unu. Ngwadjo ukaya ajali yahaho yende yahuvuriza harumwa mdro wa jahannama. Haukana kuna ushinda wanike malazi ya kiislamu. Hau ngwadjo husampanya. Idjo mkinisha wake sibabu wawe udebwanyi huru harumwa uislamu. Na Mnyezi Mungu ye nguhuhandzo djenda hutra harumwa ze mbepvo zahahe. Mnyezi Mungu nguhutsaho dje ukaye mengoni mwa wandru ikao wadjo uridhwi ne kadhwa ne kudura yahe Jalla Jalla bwawe dju. Yeka husubiria, yapvo djuwa ukana, bismillahi, mashallah, pvo ngawe harumwa wandru ikao Mtrume swallallahu alaihi wasallam hamba ukana, kapvatsi mndru yanikwa mba hindru ya khairi harumwa uhayati unu hama mndru yanikwa swibra. Kapvatsi mndru yanikiwa neema ndrongo nkuu harumwa uhayati unu hama mndru ikao hanikiwa swibra. Idjo mkinisha ukana Mnyezi Mungu hubutalisha kadja hunika wanaziwana, husubiria huridhwi ne kadhwa ne kudura yahe Jalla Jalla bwawe dju, ngawe djuma uhifadhwi ye mipaka yahahe, kudja sinyo wo uso, kutsurudja wo wanyawana fulani. Idjo mkinisha dje ike sibabu ukaye mengoni mwa wandru ikao horoho makaburini. Ndo utsonyongowa ye ndziya hwenda harumwa ye mbepvo yahe Jalla Jalla haukana pvapvo ukana wandru ikao wabutalishiwa ni Mnyezi Mungu, wabutalishiwa ni mabwade, wabutalishiwa hosoni mwa wandru waume hao, wabutalishiwa hosoni mwa wandru washe hao, wabutalishiwa harumwa ye maesha, kwadja pvwa ndzaya, wavuriliwa ye ndzaya, wapvwa ndzaya, Mnyezi Mungu harenge wo wana, maha wabutalisha na mitihani midziro harumwa uhayati unu wasubiria, wao ze adjiri zahao tsi nde malaika tsi ndo kokwanizo, la. Ze adjiri zahao izo zihani Jalla Jalla sha tsi nde malaika. Wandru hama nda wandru ikao ze adjiri zahao zenguzo na Mnyezi Mungu, wa mengoni mwa wandru ambao ukana horoho makaburini, ndo utsonyongowa ze ndziya direct hwenda harumwa ze mbepvo zahe Jalla Jalla. Wana kaupvira pvo bangweni kiyama wakati wadjoka wona she itsiso, yize mbingu zo mfukare zidjoka upasula. Yele bingu la mwano ngalidjoka upasula, wandru waone malaika live, wandru waone ndrongo ikao ndo kwadja paro ziona rangu usiku wandru waumbishiha, izo mengoni mwa she itsiso shidjoka uka pvo bangweni kiyama. Ndo wakati ridjoka uone madjini ne mashetwani live na Mnyezi Mungu waumba, rididi tsena ridjoka uone ne malaika. Ye malaika wakati wo wingu wa mwando udjoka upasulwa, wadjoka hangu ho winguni wa usiha. Ye wakati wo wingu wa pvili tsena udjoka upasulwa, ngapvadjo usa malaika yesa tsena ikao ngwadjo ukana mahuna mbingu rahana ala ya mwando itsiso bo itsiso. Wo wingu wa raru tsena upasulwa, wadube malaika yadjo ukana djirma rahana ala ya mwando. Wo wingu wa wane tsena upasulwa, wadube malaika wadjo ukana djirma rahana wala wakaya harumwa wingu wa mwando no wa pvili no wa raru. Wo wingu wa tsanu tsena upasulwa, wandru waone djirma he malaika yao tsena pvo yaduba harumwa shipvandre sha ntsi pvo bangweni kiyama. Wandru waone ye djirma ne she itsiso shidjoka ukaya pvo. Wo wingu wa sita tsena upasulwa, wandru waone malaika wadjoka uduba, yadjoka ukana djirma rahana malaika yaka harumwa wingu wa mwando no wa pvili no wa raru no wa ne no wa tsanu. Izo mengoni mwa ze ndrongo ikao ngazidjoka upaswa wandru ze roho pvo bangweni kiyama. Pvo bangweni kiyama wandru wadjoka wona ndrongo ikao wandru kwadja paro ziona. Pvo bangweni kiyama wandru wadjoka wona djini kamata. Pvo bangweni kiyama wandru wadjoka wona Ibilisa, Allah ivena Mnyezi Mungu muumba. Pvo bangweni kiyama wandru wadjoka wona madjini ne mashetwani she itsiso shahao. Bahi wandru ikao wa Mnyezi Mungu hawabutalisha harumwa uhayati unu. Mnyezi Mungu hawanika mitihani midziro. Mkinisha dje ike sibabu ukaye mengoni mwa wandru ikao horoho makaburini. Ndo utsonyongowa ye ndziya hwenda harumwa ye mbepvo yahe Jalla Jalla haukana pvapvo ukana wandru ikao wabutalishiwa ni Mnyezi Mungu, wabutalishiwa ni mabwade, wabutalishiwa hosoni mwa wandru waume hao, wabutalishiwa hosoni mwa wandru washe hao, wabutalishiwa harumwa ye maesha, kwadja pvwa ndzaya, wavuriliwa ye ndzaya, wapvwa ndzaya, Mnyezi Mungu harenge wo wana, maha wabutalisha na mitihani midziro harumwa uhayati unu wasubiria, wao ze adjiri zahao tsi nde malaika tsi ndo kokwanizo, la. Ze adjiri zahao izo zihani Jalla Jalla sha tsi nde malaika. ما عند عندكم ينفد وما عند الله باق. Izo mlo nazo ngazidjo uhisa, ne zilo na Mnyezi Mngu, izo nde zidjo ubaki daima. ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Nasi ngaridjo ulipva wandru ikao waswubiri ya ze adjiri zahao ha undro raha nizo wakaufanya. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. Haina mndru udjofanya amali ndjema, reka mwanamme, reka mwanamshe, pvwadzima ukana ye mndru yaamini ha ukweli, bahi ngaridjo humnika maesha mema hunu duniani. فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم، ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Nasi ngaridjo walipva ze adjiri zahao ha undro raha nizo wakaufanya.